Тахана Делан къинхетамца юха а Нашха кхеча вай, Нашхахь къаьстина хир меттиг а, кхуьнан цхьа доза юккъехь юй те хир аьлла, иштта дехьа, сехьа а массо а де шен хила езаш йолу хаза исбаьхьа, инзаре хазаллаш йолуш, чӀогӀа хаза меттиг ю хӀара. ТӀаккха хаза нехан санна шира меттиг ю хӀара. И тӀулг а цхьаболча, оцу тӀулга тӀехь яздина йозанца болх бечара 4000 шо хан ю боху цу тӀулган. Дуккха дийцарш ду цунах лаьцна тайп-тайпана. ТӀаккха и дӀагуш болу лам хӀара меттиг чӀармах ю оцу чохь Ӏуьллург шайги. Вай цӀера дахале а нах Ӏа а Ӏийна, дукха хенахь дуьйна, бӀешерашкахь, эзаршерашкахь а, хӀокху меттехь адам тарихь яздина, 8000 шо ду боху цхьаболчара. Оццул а мехала, оццул а хьалха лерина долу меттиг ю хӀорш. ТӀаккха цхьаболчара дуьйцу, къаьстина хӀокху меттера нохчийн тайпанаш дехьа-сехьа къаьсташ кхузара дуккха а нах, нохчий лакха а дехьа-сехьа бекъабелла олуш, иза а тайп-тайпана къовсам болуш хӀума ду. ТӀаккха хӀинца и хьагуш болу лам, и чӀогӀа исбаьхьа лам бу и. 100 сов хьех ю цу тӀехь, пещера, 100 сов. Цхьа 100 сов ю цу тӀехь, гротов-захоронений ю цигахь, чохь даьӀахкаш йолуш. Дуккха дийцарш долуш меттиг ю и. ХӀара го баьккхина долу лам, тӀулг ламнаш, буц, ша йолу хӀума шен-шен цхьа хаза сурт хуьлуьйту хӀокхо. ЧӀогӀа исбаьхьа меттиг ю хӀара. Галай Ӏам тӀе, иштта дехьа дӀавоьду Галай Ӏам тӀе. ТӀаккха хӀокхуза сехьа а ву, пешех ю, цигахь чӀогӀа хаза меттигаш ю. Иштта хаза меттиг ю кхара, машааллахӀ. Делан къинхетам бу кхара, чӀогӀа цӀена хӀаваъ долуш хаза меттиг ю кхара.